As umama wabantwana abangamantombazana, I can never keep quiet tu sisazothetha ngayo into ye-violence against abantu besifazane nabantwana. Noba ungafane uthini, uthi ubeyaphi, uthi bekutheni, singabantu besifazane nabantwana asikho safe eSouth Africa. Sicela abantu abangotata bethu nani bazame ukuthetha nabantwana babo abangamakhwenkwe. Aba basakhulayo ke sesenzela insana ezikhulayo into bazifunde into ba umntana wentombazana utrithwa kanjani, ngoba thina ke sesiyabulawa ngoku, asikho safe tu eMzantsi Afrika. And it's even worse, lento yenziwa ngobhuti. Uthi xa uthetha noba kusemsebenzini athi umntu bebeyifuna lento bebeyifuna, bathanda izinto gqithi ebesiyaphi. Into ethetha into abangoku umntana akasoze ahambe ebesiyaphi kwi-stranger kwathini ungathangani. Wena njengoba utshate nalo mntu utshate naye nje wawumfumene umazi, akazange aqale besi-stranger. Hayi bethunana bhetele nivele nithule nje xa ngabe nilanto kaningazi into banizothini. Umntu athi hayi kaloku bathanda izinto apha, bathanda izinto, akho ndoda engafane nje ikubulalela into engekhoyo. Uyayibona xa isenzeka kowakho umntana. Justice for u-Orla